Yakwana nthawi tiyitanise mkwiyo wa Mulungu, pakuti anthuwa atisinthanisira mtsogoleri. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh, ndipo cholinga chathu nchoona kuti mawu a Mulungu atilimbikise komanso atithandize kulumikizana naye iye yekha amene ndiye Mulungu wathu. Lero tikunena kuti yakwana nthawi tiyitanise mkwiyo wake wa Mulungu, pakuti anthuwa atisinthisira mtsogoleri. Ndipo mawu athu amene tigwiritse ntchito tiyatenga kuchokera pa Salimo nambala 58. Salimo 58 ndime ya 1 mpakana ndime ya 11. Kodi mmagamuladi molungama inu akuluakulu oweruza? Kodi mmaweruzadi anthu mwachilungamo? Iyayi, mitima yanu imangolingalira zoyipa. Kuweruza kwanu kosalungama kumazesa chiwawa. Anthu oyipa ndi osokera kuyambira ali m'mimba mwa amayi awo. Anthu amaboza ndi otayika kuyambira tsiku la kubadwa kwawo. Ali ndi ululu wonga wa njoka. Ali ngati mphiri yogontha imene yaseka makutu ake, kotero kuti siyimva liwu loyitana la kamasenga, ngakhale akhale wochenjera chotani. Inu Mulungu, gululani mano a mkamwa mwawo, phwanyani nsagwada za mikangoyi inu Chauta. Azimirire ngati madzi opita, mivi yawo iwafotere m'manja ngati uzu. Akhale ngati nkhono dambe imene imazimirira poyenda, ngati mtayo wosaona dzuwa. Mipika yanu isanagwire moto wa nkhuni zaminga, zingakhale zaziwisi kapena zoyaka, Mulungu aziseseretu nkuzichosa. Munthu wangwiro azakondwera pona kulipsirako. Azasamba mapazi ake m'magazi a anthu oyipawo. Motero anthu azati, zoona, olungama amalandiradi mphoto. Alipodi Mulungu amene amaweruza pa dziko lapansi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Nzosatheka kuona zimene tikuona ifezi mdziko muno popanda kumfunsa Mulungu mafunso. Ndizosatheka kudusa mmene mtundu wa Malawi ukudusa momo popanda ngakhale kumukwiyira, ngakhale kunkalipira kumene Mulungu. Iyeyo ndi chiyambi ndi mathero a zonse zimene zichitika m'moyo mwathu. Inuyo mukazaona anthu akupita kopemphera, nthawi zina sikuti kumangokhala kukamuuza Mulungu za kukhosi kwawo ayi, kapena kukalandira zimene Mulungu akunena aa. Kuli nthawi zina zimene anthu amapita kukamfunsa Mulungu mafunso. Ma why me, why us aja timamva aja, makodi zikutani? Koma mafunso amene anthu amakafunsa Mulungu amachokera kuti? Amachokera ku zimene akukumana nazo ku nyumba kwawo, kaya ndi za mmuzi, kaya ndi za mabanja, kaya ndi za ndale. Mafunso onsewa amakathera kwa Mulungu. Inu mukukumbukira pa nthawi ya mafunde, Marko 4 ndi 38, ophunzira Ambuye Yesu anamfunsa mokwiya, aphunzitsi, kodi simukusamalako kuti tikumira? Ngakhale Yesu mwini wake anabuwula modandaula podusa m'masautso ake, Mulungu wanga, Mulungu wanga, mwandisiyiranji? Mateyu 27 ndime ya 46. Linali pemphero lowawidwa mtima la mwana wa Mulungu, pemphero la munthu amene akumva kuti adani amutengesa, adani amuzinga, ndipo payekha alibe mphamvu. Sangathe kutembenukira kwina kulikonse chifukwa sangapezeko thandizo lina lililonse. Inuyo tonse timayimba, thandizo langa lichokera kwa Chauta amene adalenga kumwamba ndi pansi pano. Nchifukwa chake ifenso mukufinyidwa kwathu tikunena kuti iye akuluakulu, tiyeni Ife mwina zatikanika, koma tiyitanise mkwiyo wa Mulungu ngati thandizo lathu. Kuyambira tsiku loyambirira limene mpaka na pano, mtundu wathu wakhala ukudandaula usogoleri umene tili nawo pano, umene sunaonekepo mkuipa kwake nkale lonse. Sindiso wakudusa monse mmene zinthu zikuchitikira, hayi, chifukwa atitayisa nthawi. Koma zikwanire kunena kuti ali ngati mtengo wa mpesa umene mwini wake anawuwonongera zambiri, kuwufunira zabwino, koma iwowo sutopa ndi kubereka mphesa zovunda. Isaiah 5 ndi 3 mpaka na 4. Sutopa kubereka mphesa zovunda. Ali ngati mwana wokondedwa ndithu amene wapasidwa ufiti, ndipo ufitiwo wamuyanja. Iwo amene adayenera kupanga zonse zokondweretsa Mulungu, lero akupanga zonse zosemphana ndi Mulungu, molimbana ndi Mulungu amene. Ali ngati ndithu wakabanza wozolowera kunyamula makala, amene ngakhale wanyamula munthu lero sakutha kusiyanisayi, ndipo samva kubula kwa munthu amene wanyamula pakalira uja pomuyendesa m'mabampu ngati akuyendesa nkhuni ndi makala. Ndi gulu la anthu lodabwisa limene ladabwisa mtundu wa Amalawi, pakuti asankha kusewera gemu ya ndale zosayang'anako, asankha kupanga zosalabadako. Ali ndi kuipa kofesa zanzi, mwakuti aliyense walankhula, watukwana, walalata, aliyense malinga chimene iye amatha kuti mwina, koma ayi, koma ayi. Chopasa chidwi nchakuti tonsefe tikukhalano ngati sitikudziwa chochita nawo anthu amenewa. Ali ngati wolezera ndithu amene akukakamira kuyendesa minibasi, nkuima komwe akukana kuti mwina ena fe tisikemo asalemo yekha. Ife tili ngati mwana wobedwa pakabanza amene womubayo akuthawa naye mwaliwiro munsewu wa mabampu, ngakhale mwanayo akulira sakumumvesera ulo pang'ono. Alibe mphamvu mwanayo zosikira, olokuti ndi kazanja kake azimmenya kunsana kuti mwina amusiye ata kankono kake nkakang'ono, sakumva kanthu. Anthu amenewa njira zonse zowazuzulira azisandusa zopanda mphamvu, nthambi zonse zowalondoloza azifola ndi makobiri, masekshoni onse owachosera pa mpando adawapunganyizapunganyiza. Lero nchachidziwikire tapitirirapo paja pa 1 Samuel 15 ndi 10, pamene Mulungu anamuuza Samuel kuti ndikumva chisoni kuti ndinampasa ufumu Saulo. Ndikumva chisoni kuti ndinampasa ufumu Saulo. Ndipo Samuel anapsa mtima nkumusakasaka Saulo ndikukamfunsa kuti chifukwa chani simunamvere mawu achauta. Anamfunsa chifukwa chani munathamangira zofunkha ndi kuchita zoyipira chauta. Anathamangira zofunkha, zokuba. Lero mtundu wathu ukumva chisoni kuti awawa udasankha, ukumva chisoni kuti awawa udayika pa mpando. Mtundu wathu ukulirira voti yake imene idaponyedwa ndi mtima wolikonda ziko. Ngakhale ine amene ndikumva chisoni, ndikumva chisoni kuti ndinapereka voti yanga, koma lerolo ndafuna kumwamba kukalande voti yangayo, kumwamba kulande ndi kufufuta voti yangayo, ikhale ngati voti imene sinaponyedwe, kapena ikhale ngati voti yowonongeka. Ndikuyilanda lero voti yanga, ndipo ndipemphe nonse amene zakukhuzani kuti nanunso muyitane kumwamba kuti thambo lilande ndi kufufuta voti yanu. Kumbukirani kuti mmene Ambuye Yesu ankakwera kupita kumwamba, makiyi sanatenge, anasiya pansi pompano. Ndipo Mateyo 18 ndi 18 akunena kuti chilichonse chimene mutamange inu pansi pano ndi kumwamba kumene chimangidwa. Inu ndine tikayika pemphero pansi pano ndikumufotokozera Mulungu mmene zikutiyenderera, nayenso achimanga chimenecho. Akachimanga Mukuziwa Mulungu salepera. Ndipo ngakhale wina pansi pano atamayiwerengera voti imeneyi, aziwerengera chipepala chopanda mphamvu, chifukwa ine mwinake ndayilanda mphamvu voti yanga, ndipo sindikubwerera mbuyo. Mwakuti pano chinthuchi akuchiyendesa opanda voti yanga, ndayitengako voti yathu ija singawerengedwenso pa iwowo, chifukwa zikuoneka kuti tinasankhacha si awayi ayi, atisinthanisira mtsogoleri wathu uja si ameneyi. Ndipo izi zikuti ndikungonena ayi, ndikuti anthufe atisinthanisira mtsogoleri. Iniyo olo mutenge wathu mmene analili, mmene ankayankhulira nthawi ya kampeni, ndiyeno mumuyerekeze ndi wanuyi amene mwatisinthanisirayi. Ayi ayi, wathu si ameneyi, wathu si ameneyi. Ndikunena zimenezi chifukwa kuti sizachilendo kuchikuda kwathu kuti afiti amatha kusinthisa mtembo ndi mkoko wa anthu. Inu namunyamula ulendo kumanda, amaterotu, musandifunse kuti nazoona kwani. Namunyamula ulendo kupita kumanda, akuti mutanyamula chinkoko cha anthuchi atakusinthanisirani. Ifenso takana, wathu uja si ameneyi. Palibepo olo chimodzi chimene chikufanana wathu uja ndi amene mukutipasa pano, ndi amene mukutionesa pano, olo chimodzi palibepo. Chachiwiri, ndizoonekeratu kuti kuchokera kumayambiriro kumene anthu awawa cholinga chawo sichinali kuyendesa dzikoli monga mmene munalili mwa pangano lathu. Ndibwerezenso, zikuoneka kuyambira day 1, chifukwa takhala tikuwasata mpaka napano. Ndiye zikuoneka kuti anthu akuyambira tsiku loyamba lomwe sichinali cholinga chawo kuti ayendese dzikoli monga mmene tinapanganirana ndi ife amene timakavotera. Koma kunena kwa Ambuye Yesu kwawo kuba, kupha ndi kuononga. Pachifukwa chimenecho analowa ndi zolinga zosemphana ndi zolakwika, komanso anatibisira ife amene timapanga nawo pangano pokawavotera, anatibisira. Lero ifeyo tikamakhala ngati kuti tikukanuka, timakhala ngati kuti ife ndiye tili olakwika. Anthu lero ayamba kumapepesa, apepani akuti tinakulakwirani pokuchosani pa udindo, zimene sitinayenere kupepesa, chifukwa ngakhale nthawi imene ija zinthu zikuti zinali bwino. Koma lero ndikunena kuti zikuonekeratu kuti kuyambira kumayambiriro analibe cholinga choti ayendese dzikoli monga mmene ife timafuna kuti aziyendesere. Ndiyeno ngakhale kumpingo aliyense opanga chinthu ndi zolinga zolakwika mobisika amalisandusa sacrament kukhala lopanda ntchito. Mwina simunandimvese. Kumpingo aliyense opanga chinthu ndi zolinga zolakwika na amabisa zolinga zakezo ndikufika popanga chinthu chija, ngakhale masakramenti amene amazasanduka kuti masakramenti aja waasandusa ngati opanda ntchito. Ukwati munamanga koma lero akunena kuti ukwati uja panalibepo. Chifukwa chani? Wina mwa inu mmene ankalowa ukwati uja analibe zolinga za ukwati. Nchifukwa chake lero ukwati uja umatengedwa kuti panalibepo. Wina akasalowa ukwati nchoke chona kuti akandidyere mzache makobiri, akamudyere mzache pension yake, akamudyere mzache business yake, ndikumangisa ukwati uja osati chifukwa kuti akufuna mange ukwati, koma kufuna akadye makobiri. Zikazangopezeka kuti anthu atulukira kuti awa analibe cholinga chomanga ukwati, akafuna kudya makobiri, ukwati uja amakaena kuti panalibepo. Mchimozimozi voti yanga lero ndayiyitanisa ndipo ndayichosa mphamvu. Voti yanga ndayiyitanisa ndipo ndayichosa mphamvu, chifukwa chonena kuti zaonekeratu kuti anthu awa analibe cholinga choyendesa zinthu monga mmene tinapanganirana kuyambira kumayambiriro komwe. Nchifukwa chake ulo tipange za mtundu chani kumva palibepo. Sizikanatheka kuti anthufe tifike pamenepa. Sizikanatheka achikhala kuti panali njira zotheka zina. Koma lero aliyense wathedwa nawo nzeru. Atha ngakhale zolembera za maepiskopi amalizamo inki yonse ya mfundo za chizuzulo. Poti mabishopu amadalira makalata, anangoti hi zilembani mutopa, simungalembe chinthu chimodzimodzi chomwecho ka 17. Lero ngati msilikali wa volovolo yopanda mpholopolo, tonse tikungoyang'ana manja ali nkhosi ukugule wanthakati akulikitika. Ngakhale wa mademo amene ankungakale ndi njala ya zaoneni, mwakuti kungombonisa chilembwe akumamwetulira moyiwala kuti ali mmagweru. Oona nkumati zida zathu zatha, oona nkumati tili mmavuto, oona nkumayena kuti mapulani atithera. Takumana nawo lero akatakwe andale zongolamulira chinthu chopanda nkhope ya anthu. Ambuye episkopi akuzomba anena posachedwapa kuti mukamapanga maudindo anuwo muziyang'ana anthu. Koma ndale zimene zikupangidwa pano ndi ndale zongolamulira chinthu chopanda nkhope ya anthu. Zioneka ngati atifinya mwakuti mapulani atithera. Nawonso otizunzawo mwina nkumadumphadumpha monga munthu wachuma opusa uja, nati mtima wanga asangalala, zingodya ndi kumwa, nawuyenda nawe yangalayangala. Anthu awa tawatha chimbenene. Komatu ayi Mulungu amene timatumikira ife anasaukatu, anapachikidwa pa mtanda, analowa m'manda, koma mkuja wake anauka kwa akufa. Sagonjeseka, sagonjeseka. Nchifukwa chake lero abale anzanga ndabwera pano kuzakukumbusani kuti thambo lathu silosekekayi. Tili ndi Mulungu wa magulu ankhondo, monga mmene timanena pa misa paja. Mulungu wathu sasimidwa. Zowaononga anthu amenewa zili mkatikati mwa zochita zawo zomwe. Mabomba otchera okha azawaphulikira kunsana. Kwa nonse amene mwakhumudwa ndikungofuna kuzileka, tasala ndi chinthu chimodzi chimene tingathe kuchita. Sitikufuna kuononga dziko lathu, ayi. Sitikufuna kuphana ndi munthu wina aliyense, aa. Koma ndafuna kuti inu ndi ine tiyitane mkwiyo wa Mulungu mwa serious. Tiyitane mkwiyo wa Ambuye wokubudula matebulo awoyipisa zabwino za Mulungu. Tiwapempherere anthu amenewa kuti atisiye. Tiwapempherere atisiye. Atisiye ndithu monga Farao uja anasiyira ana a Israeli. Tikufuna kuyitana mkwiyo omwe uja umene Mulungu anamuonesa Farao, wasikire onse amene atisinthanisira mtsogoleri ndi kumusandutsa chosekesa dziko lonse lapansi pano, namamuyangalisa-yangalisa uku ndi uku nakhala chosekesa dziko lonse lapansi pano. Simusowa kupita kunsewu kuti mukagube, aa. Simusowa kulongolola ndi munthu, Koma ndafuna kuti mchipinda chanu aliyense payekha payekha apange pemphero siku ndi siku loyitana mkwiyo wa Mulungu pa anthu amenewa. Zimenezi muzipanga bwanji? M'mapemphero anu a siku ndi siku mukamapemphera muziyika cholinga chimenechi: Ambuye, ndikuyitana mkwiyo wanu pa anthu amene atisinthanisira mtsogoleri. Cholinga cha pemphero ndi chimenecho. Ndipo mukamapemphera mapemphero amene mmapemphera inu nthawi zonse aja, mutenge Salimo 58 ija tayamba nayo ija, muwerenge, mukweze pemphero limeneli kwa Mulungu. Simukumulamulayi, mukungopempha mkwiyo wake kuti ugwere pa aliyense amene watenga nawo mbali pakutisinthanisira mtsogoleri wathu, chifukwa amene tinavotera ife si amene ayi, si amene. Tavinidwa kokwanira, Tanamizidwa kuposa Adamu ndi mu Edeni. Ndi Mulungu yekha ndi mwana wake mmodzi yekha amene angathe kuwafotokozera anthu amene wamomveka bwino why he died for us. Amene simmapemphera, zingolirani, zingolirani chililelile, ndipo mpweya unyamule kulira kwanu, mphepo inyamule misozi yanu ndikukafikisa pa mpando wa chifumu wa Mulungu. Mademo athu ndi amenewo. Koma kwa inu amene mmaziwa Yesu, lunjikani pemphero lanu kwa iye this time la chindunji sono. Itanani mkwiyo wa Mulungu kwa amene atisinthanisira mtsogoleri, wagwere molimbika mdziko lomwe lino, uphwanye chosamva chimene chili mwa iwo ndi kukungunula bibida wa maudindo ndi ndalama amene waalezeresa chotere. Sitikwayitanira mdani ayi, chifukwa amene tikumuyitanayo ndi mpulumutsi wawo. Sitikwayitanira imfa, ngati angathe kutembenuka popanda iyoyo. Monga Saulo, Mulungu awakanthe ndithu ndi kuwagwesera pansi phiri, aone nyenyezi zakuwala kwa mwana wa Mulungu, chifukwa Farao samaziwa ndipo amafuna ziye sazida kumuyesa Mulungu. Ifeyo tikagwada pansi, aliyense mwa ife akatengera serious zimene ndikunenazi, ndikugwada pansi ndikupempha mkwiyo wa Mulungu pa anthu amenewa, zimene anaona a mzinda wa Yeriko umene unagwa pongouzungulira, ifenso tizaziona zomwezo. Aliyense mwa ife, ndana kuti sitingapite kunsewu, sitingapange chani, koma m'manyumba mwathumo, muchipinda mwathu mmene Mulungu yekha ndi amakhalamo, ifeyo titumize pemphero lathu kwa Mulungu, ndipo Mulungu timphembe chimenecho, tiyitanise mkwiyo wake, tiyitanise mkwiyo wake ubwere, ndipo mu nthawi yake Mulungu atiyankha ndithu mosakayika. Mulungu wamphamvu zonse, dalisani Malawi, munsunge mumtendere, gonjesani adani onse amene nthawi zina amaoneka ngati asogoleri, luzisani mitima yathu tonse amene timafunira dziko lathu zabwino kuti tisaope. Dalisani asogoleri abwino pakati pathu komanso dziko lathu la Malawi. Tipempha zonsezi zina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Takuthokozani abale, tiyeni titumize pemphero lathu kwa Mulungu, tiyitanise mkwiyo wa Mulungu akanthe amene atisinthanisira mtsogoleri wathuyo, ndipo poteropo monga mmene Saulo anatembenukira atankantha ndi kugwa pansi, nawonso azaziwa kuti kunja kuno kuli Mulungu. Munali ndi ine Elizeo Bambo Nthalika. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.